Malem tahun baru tu tigo agama ado di jero itu. Ton, ton, ton. Wong Yahudi. Yahudi. Wong Majusi make api. Ketigo, yang memperingati malem itu punyo wong Nasrani. Kito di mano? Sedikit pun nggak ada. Dari ujung Puruyik sampai ke pangkal. Ampera. Hoi. Kalu kamu jingoki KTP-nyo, Islam kulluhum ajmain. Islam galo. Anda buka, anda tanyo samo Syekh Google. Hei Syekh Gul, malem tahun baru yang paling laku apo? Pasti dio jawab tigo. Satu. Satu, trompet. Tigo. Pacak laku. Nak ngajari pulo. Satu, trompet. Tigo, jagung. Duo, kondom. Anda tanyo samo internet. Bahkan pabrik kondom pun ngomong, "Kami kewalahan, idak pacak memenuhi keinginan konsumen karena terlalu banyak." Artinyo, malem tahun baru tu malem maksiat. Anda tanyo dengan tukang sapu di Jakabaring itu.